Nyan ka sabe-sabe tabeuet tadeungoe, sabe ata nyan geupeugah, tapi hai tem jeuet-jeuet. Hai jeuet bak tadeungoe, tapi watée tapeubuet tanyoe ah teukeudeh. Pakon? Karena geutanyoe mungkin gohlom tapasrah peunoh bak Allah. Watée ka tapasrah, selesai ju keudroe. Ya. Ka. Óh lheueh nyan watée ka tatreun keundaraan, tanyoe geuyue baca lagée doa nyang ka na di likot. Óh lheueh nyan lom óh watée lé geutanyoe ka trok bak teumpat geuyue seumayang, beurhenti di mana tempat engkau berhenti, hai teungoh tajak ka taistirahat siat, piôh hék lah. Nyan watée tatreun bak piôh hék nyan geuyue seumayang dua rakaat. Óh lheueh nyan nan jih sunat manazil. Ha, sunat watée tatreun bak teumpat tapiôh. Sebagai keuhormatan geuyue seumayang lom keuh. Nah, berarti seumbahyang nyoe geuyue mé hon tajak. Lam seumbahyang geutanyoe, aqimis shalah. Peue makna aqimis shalah? Jadikan dirimu itu di luar salat sebagaimana apa yang kau akui di dalam salat itu. Nah, nyang beutôi geutanyoe beutamudeb lagée lam seumayang. Lam seumayang ka hana tanyong taho. Watée luwa seumayang bèk le that bungi. Lam seumayang teuh hana tapeugah sapeue, nyang hana peureulée hana peugah, nyang na peugah nyang keu lagée modern-modern nyang na lam ruangan seumayang. Di luwa nyan tanyoe nyan cit. Pakaian tanyoe dalam seumayang meunoe, watée luwa seumayang paleng kureueng beulagée dalam seumayang. Nyan nyang geuyue amalkan. Aqimis shalah, artinya bawa salatmu itu ke mana pun kamu berjalan. Baik dalam keadaan terjaga ataupun engkau tertidur, engkau duduk di mana pun, engkau bertemu dengan siapa pun, engkau menghadapi dengan golongan mana pun, maka jangan tinggalkan salat itu di tempatnya. Cok seumayang mé saja. Peue seumayang mé saja, wajjahtu wajhiya. Jak beurangkaho nyang tapeugah lam seumayang, lôn ya Allah milék Droe. Bèk lam seumayang peugah milék nyoe, óh watée ka i luwa seumayang tu ka milék ureueng sampoe rumoh. Hanjang ipeugah, nyang hana ipeugah tanyoe beungéh. Sampoe até nyan hana peugah bak lôn. Hana tanyoe milék siapa pun, kita adalah milék Allah. Jeuet tapeumilék droe teuh keu ureueng laén, meunyoe ureueng nyan geubri izin lé Allah. Lagée tanyoe milék mak teuh, milék yah teuh, memang nyan geupeugét peumilikan lé Allah. Kon syarikat ma ngon yah Allah keuh, tetapi Allah yang mengatur. Nah, nyoe artinya na sandaran-sandaran, na hal-hal yang hal nyan meuikat dengan manusia, tapi dalam ridha Allah. Tapi nyang seulaén nyang hana geubri idin lé Allah Taala, hana nyang ada. Lam seumayang meunan tapeugah. Geutanyoe lam seumayang takheun, "At-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah." Itu milék siapa? Milék Rasulillah. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Doa Nabi kepada, di hadapan Allah. Nabi nyan geulakée bak Allah. Peue Muhammad nyang gata lakée bak lôn malam nyoe, lôn jok Muhammad, peue nyang gata lakée. Peue nyang tapeugah Muhammad lôn bri? Nabi neukheun, "Wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, neusayang, neubri rahmat dan sejahtera, selamatkan hamba-hamba yang saleh, artinya hamba yang beribadah, yang taat kepada-Mu, ya Allah, selamatkan mereka dunia dan akhirat. Gét neupeugah lé Allah, lôn jok. Nyan doa Nabi. Berarti meunyoe geutanyoe tapeubuet salah, geutanyoe tateubiet daripada permintaan Rasulullah. Bèk tapeudaleh Nabi singoh. Bèk aneuk geutanyoe hana ipatéh lagée Nabi mohon keu Allah Taala. Berarti meunyoe teukeudi tanyoe tateubiet daripada nyang lakée lé Nabi, uroe kiamat Nabi hana pat geubela. Pakon? Karena kita keluar daripada permasalahan. Meunyoe inoe lam donya, geutanyoe tapeugét proposal, anti jalan. Ya, rencana keuneuk lakée lé geutanyoe hana iték. Tapi watée tapeugét geureupok, geureupok kaméng. Nyan óh watée diubah, ilôn neubi bantuan, geutanyoe nidroe putra kujok. Ilôn kan, ilôn hana iték Nabi, pakon leubeueng lôn ilikot rumoh luwah. Boh jeuet na ci peugét geureupok teumpat éh iték. Kita peugét geureupok lé geutanyoe, tagambah geureupok bak proposal ataupun ka lheueh tapeugét. Tapeugah bak awak na jok bantuan, ka lheueh geureupok keu ilôn. Ijak teuh ya eu, kan geureupok iték. Ha? Ue kaméng tajok. Tanyong nyoe putra na peuéh na, iték. Gohlom imeukat iték lagée umpung droe. Nyan hana salah. Karena geutanyoe keuluar jalur. Meunyoe teukeudi geutanyoe taneuk tamong dalam ibadillahis shalihin, nyoe keuh nyoe cara. Beurangkapat teumpat nyang memang bak teumpat nyan na geupeugét, na peugah haba peuingat untuk mendekatkan, mengingatkan dirimu itu jangan berbuat salah kepada Allah, dekatkanlah dirimu kepada Allah, taat kepada Allah, taat kepada Nabi, taat kepada pemerintah, taat kepada atasan. Atasan geutanyoe lam rumoh meunyoe na lakoe, peumimpin geutanyoe lakoe. Meunyoe tanyoe hana lé lakoe, berarti peumimpin tanyoe droe teuh. Meunyoe mantong na yah teuh, nyan sama dengan yah teuh lom. Meunyoe tanyoe aneuk, nyan peumimpin tanyoe ma ngon yah teuh. Selama tidak ada dalam perintah ureuëng nyan hana membawa salah dengan Allah, dengan aturan Allah, nyan geuyue tundok. Geuyue patéh. Tanyoe dalam gampông, tanyoe na khalifah. Khalifah nyan ata nyang geupeuna lé Allah. Artinya sunnatullah na pimpinan. Allah di antara na neulantik pimpinan manusia. Nah, nyan pimpinan geutanyoe nyan kan ata galak droe bagi geutanyoe. Mi hana geukeuheundak lé Allah Taala hana. Selama dia itu mengajak geutanyoe bak buet nyang gét, geupatéh. Meunyoe teukeudi hana geuajak bak buet, geupakat geutanyoe bak buet salah, meuhai lawan ié bem bem bem. Mupat hana geubisi. Ha, daya duek tanyoe bak panti nyan, daya upat, daya upat ho nyang na lam gampông. Hana paih boh nyoe, hana paih boh jih. Ureuëng nyan nyang peugah paih jih tanyoe. Nyang meunyoe gobnyan paih. Nyang bereh, nyang meunyoe teukeudi gobnyan jeuet keuchik geutanyoe nyang ka beutôi, nyang ka göt. Nyang gobnyan jeuet keu sedeh, jeuet pulan, jeuet pulan, ada sama nyang na piléh-piléh lah. Dudoe ditangi tanyoe, meutapeugah teuk lom. Tapeugah lom ata salah. Hana geuyue peugah. Kita tidak diizinkan untuk menggibah siapa saja. Lebih-lebih nyang taupat pemimpin, kecuali taupat nyan ada harapan berubah. Tiga, dua ga, lhèe ga tapeugah. Makin tapeugah, itu dulu geutanyoe. Nyan ka jeuet iem dulu. Berarti dia uruh je pulai. Nyan sama dengan lé geutanyoe jihad dengan nafsu. Nyan ka payah talawan nafsu. Nah, daripada habéh amai-amai teuh. Nah, daripada habéh buku nyang na, hana tinggai lé geutanyoe amalan, hana tinggai amalan kebaikan. Rugoe droe teuh cit. Nah, nyan teulihat taseumayang, maka dibaca doa, "A'udzu bikalimatillahit tammatil lati la yuzal." Allati la yuzal. Allah, aku memohon pemeliharaan-Mu dengan kalimat yang sempurna daripada nama-nama-Mu, yang tiada melampaui akan dia oleh orang-orang yang baik dan orang-orang yang jahat. Dubna gét Allah, dubna sempurna Allah. Meusidroe hai peugét ukuran tentang Allah. Ha, dan daripada yang tidak mampu dilalui oleh orang-orang yang baik dan orang-orang jahat, daripada segala kejahatan dan segala yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Tempat nyang toe deungon, karena tanyoe teumpat nyan kan jamé, ya kan? Nah, kok na jin-jin hana muhok lam golai woe. Nah, na taun-taun hana empat dua. Nah, jih teungoh ipreh, hôi di peugaru. Geuyue meulindong bak Allah. Nyan tagohlom tajak bak teumpat Allah. Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh, Droeneuh nyang maha sempurna, Droeneuh leubeh tu'oh, ya Allah. Droeneuh leubeh muphom deungon teumpat nyoe dan asoe teumpat nyoe. Lôn lakée peulindongan bak Droeneuh, ya Allah, deungon peulindongan nyang sempurna daripada segala nyang hana lôn, nyang hana galak lôn ataupun hana göt dalam ileumèe Droeneuh keu lôn bak Allah. Ka jeuet nyan. Beudah tajak. Nah. Meunyoe teukeudi hana geude, kadang-kadang tateuinang teuh wewen teuh. Ijin nyan ka bunoe ka ipreh ureueng hana nyang paih bak ulèe. Nah, nyang ban tatrön geutanyoe timang laju. Nah, putreh ka ipreh geutanyoe, paih tatrön, ka trok, alhamdulillah aja. Nah. Ipeukaru tadi. Até taék mantong, wée masyruq teupeue geutanyoe. Karena tadeungoe-deungoe ureuëng masyruq teupeue geujak. Ha, nyan lagée tueng ié aneuk lagée idi. Ha, roh mutôh ié ateueh hayeu neuk gob. Toi han beungéh. Kadang di jibri pudi apui ni pudi ni takon kuah mak. Tak tueng nyan geutanyoe kalon. Ha. Mangka meulangang-meulangang iti ateueh ulée. Ha, beungéh gob sabab mandum manusia, mandum makhluk na teumpat tinggai. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka. Kali tabaca doa, ya. Maka apabila masuk malam, maka dibaca. Nyoe ka tajak lom lé tanyoe. Artinya, lé taminta pelihara bak Allah. Dibacakan akan ini doa nyang ka lheueh neupeujeuet di Allah Taala talakée perlindungan, sabab göt bak geutanyoe gohlom teuntée, tanyoe göt geutanyoe bak Allah. Tanyoe göt. Maka apabila masuk malam, maka baca. Nyoe teungoh tajak, nyoe ka malam dah. Oh, tabaca. Nyang dalam perjalanan. Ya ardi rabbi wa rabbukallah, a'udzu bika, a'udzu billahi min syarri, min syarrika wa syarri ma fika wa syarri ma dabba alaika, a'udzu billah min syarri kulla asadin wa asudi wa hiyatin wa akrabin wa min syarri sakanal balada wa walada wa ma walada wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiun alim. Peue arti nyan tanyoe geupeugah haba ngon tanoh, ngon bumoe. Nyang kana lagée tadeungoe ureuëng jameun teugeue ulée geupeugah, "Alah hai meutuwah hai, soe barangkasoe mantong nyang na bak teumpat nyoe, nyoe kamoe jamé nyoe, bék kapeukaru-peukaru beuh meutuwah. Kabi teumpat siat, nyoe kamoe nyoe jamé peureulée teumpat tinggai." Memang teuka éh ulée ureuëng tuha nyang geupeugah haba. Ipeugah lé ureuëng ka tanyoe tapeugah haba ngon jin, mane nyang geupeugah nyoe peugah jin singoh. Na adab, na adab masuk geutanyoe bak teumpat nyang laén. Nyang laén. Nyoe han geubi peugöt rumoh ateueh bukét, nyang teukeudi nyoe meunoe manyang bukét, nah. Bukét ié meunoe. Nyan peugöt rumoh bèk blah nan. Bèk blah barat. Peugöt nyan blah barat kon blah itreun mata uroe kah. Watèe iteubiet jih rumoh tanyoe iwoe. Jadi, padit nyan na adab-adab. Ka lheueh geupeugah lam kitab nyan, nyan kan di ureueng nyan, meunoe, ureueng deuh geungieng, deuh geutanyoe. Nyan jeuet geupeugah haba, deuh geupeugah. Hai, bèk kapeugah rumoh kah lam nama. Nah, nyoe lapangan bola nyan dulu. Memang kandung, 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 dua jih. Nah, keujeuet ureueng teuka wèn-wèn bilék. Nah, tapi meunyoe untuk malam pertama nyan, di malam jeuet tu, nah. Rimueng hai lingkeue, na meusti nyan jalan rimueng. Bi mita ju jalan jih ju. Nyan untuk malam phôn iwèe nyan ijak laén. Iwèe joh laén, ijak joh uroe baik nyan na makhluk laén nyang ka na. Nyan iteupeue saja jamé na Adam, jih na Tuhan itu. Tapi meunyoe malam singoh mantong tadu-du dom inan. Nyan meunyoe teukeudi boh kana-kana tu bèk salah. Berarti tanyoe ka rencana teumiet cok teumpat gob. Nyan bungèh. Kecuali geulakèe, jadi nyoe geulakèe nyoe geupeugah, geupeugah. Ha, peue makna hai bumoe, hai bumoe Tuhan lôn. Kon lakèe bak bumoe beuh. Meunteuek ai peugah tanyoe syirik lom. Hai bumoe Tuhan. Berarti peugah haba ngon makhluk Allah. Hai bumoe Allah. Ha. Dan Allah nyan Tuhan droe keuh, sama dengan Tuhan lôn. Tuhanmu itu Allah, ikah bumoe nyang peugöt kah keu nyan Allah. Hai nyoe kheun lé bumoe sama si lagèe kah. Nyang keu nyoe kupeugah bak kah. Aku meminta peliharakan dengan izin Allah. Lôn kumeulakèe bak Allah, beugeujaga lôn lé Allah seulama lôn kujak-jak ateueh kah. Nyoe kah bumoe Allah kah nyoe, nyoe kah Tuhan kah nyoe Allah, nyoe sama dua teuh. Nyoe ilôn lôn meulakèe dengan izin Allah, kon kulakèe bak kah, ikah pih ata Allah. Lôn lakèe bak Allah. Mon putra ka lakèe bak Allah, putra mantong nyang na sajan kah, ka jaga siat, lôn hana kuaturi awak kah. Putra teuma nyang payah kujaga nyan meunyo tadeungoe seuôt bumoe. Dan meunyo pih seuôt, hana tadeungoe lé, nyan mata-mata takeubah, tapeulueng laju. Ha, tapeugah na burung. Ha? Ha, tapi bumoe nyoe kan jipeugah haba jih. Ha, hai makhluk jih kana bahasa droe, mah hana tameungerti lé geutanyoe. Tanyoe geulakèe izin sagai. Ha, putra teuma kujaga, kan kai tanyong lé bumoe, meunoe hai. Lôn kulakèe bantu, lôn lakèe peurlindungan bak Allah, Allah beugeupeulihara lôn daripada keujahatan nyang na bak droe keuh, daripada segala keujahatan, segala makhluk yang ada bersamamu. Hai tanyoe tabeudôh tatamong lam glé. Kon ka taéh na malam nyan siat, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Teungku neujaga lôn siat daripada makhluk droeneuh." Meunyoe Allah Taala neupeugah, "Nyan makhluk-makhluk lôn," tapi kah nyan ka tamong di ateueh wilayah makhluk lôn. Kiban man, kapeugah bak awaknyan, "Kon hai kujaga ilôn," artinya nyan ka adab kah. Tanyoe na sopan that. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun hak tanyoe sesama makhluk, yue peugah. Ha, hai bumoe. Nyan rimueng kah, uleue kah, nyang raya-raya. Ha, óh lheueh nyan, uleue kah ubeuet rayeuk, uleue rayeuk, uleue ubeuet. Ha, óh lheueh nyan binatang nyang berbisa nyang na sajan droe keu inoe lôn hana kutupat pari éh. Lôn jamé inoe. Ha, jadi kala segala binatang nyang berbisa nyang na sajan kah, peue rimueng, peue gajah, peue cagée, peue uleue, putra nyan ilôn hana that kuateupeue. Nyang memang ijih inoe iduek sajan kah. Ha, yang ada di dalam ini tempat, ini negeri. Aku berlindung kepada Allah daripada segala syaitan, ha, daripada segala kejahatan yang beranak dan barang daripada anaknya. Ya Allah, neupeulihara lôn siat daripada makhluk droen nyang na di ateueh bumoe nyoe. Hai bumoe nyoe, hai tanoh, hai lampôh nyoe ka peuidin lôn siat. Nyan makhluk nyang ka éh-éh sajan kah nyang memang nyoe teumpat jih, kapeugah siat, lôn nyoe hamba Allah, kutinggai inoe siat. Peue keuh tapeugah bak mai, ikah ka katuri teuh ma, teuh aneuk, teuh meulintée, teuh cucoe. Nyoe ilôn lôn lakée bantu bak Allah dan ilôn lôn lakée bantu bak awak kah. Ikah di makhluk Allah, ka jaga lôn siat. Dan bagi Allah Taala barang nyang diam di dalam malam dan siang, Allah Taala na neupeugét makhluk nyang ijak-jak malam, na nyang ijak-jak uroe. Dan Allah Taala mendengar dan mengetahui. Makna jih meunoe, lagée tadeungoe ata ureuëng tuha peugah kana tagalak, ilôn na lôn rumpok ngieng até éh-éh ulée jameun teuh manyak-manyak, até Abu Syik, Allahummaghfir lahu warhamhu, pula-pula kacang jih. Nyan lheueh teumeucah nangka, teumeutot. Lheueh teumeucah ka lheueh geuteumubang nyan nyoe ka meuri-meuri ka rhah ujeuen keuneuk tajok keucah. Nyan teuh keuneuk teumeutot nyang ka geuseumurot. Até geupeudeh apui. Ha, geungieng lé watée padub, poh padub. Han geuteumeutot teungoh cot uroe. Ha, nyan teumeutot teungoh cot uroe nyan bahaya. Karena angén cot uroe nyan jih hana arah. Isambui ho rangkang-rangkang kana dudoe. Tapi nyang kata nyang lôn deungoe geupeugah, ho geumeutuwah nyang na inoe bak teumpat nyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, makhluk Droen nyang na di sinoe, lôn hana habéh lôn teupeue, hana habéh lôn turi, ya Allah. Nyang memang jih nyan mantong dalam peurlindungan Droen, ya Allah, neujaga lé Droen." Hai tanoh, teumpat kamoe nyang reuncana mita raseuki nyoe, ikah pih leubeh katuri teuh-teuh, nyang tinggai sajan droe. Wahai makhluk, hana geuhôi jin, hana sapeue. Makhluk geuhôi. Wahai makhluk Allah nyang tinggai bak teumpat nyoe, nyoe kamoe meuneuk mita raseuki. Dan nyoe kamoe meuneuk peuteuk, kamoe meuneuk teumeutot, kamoe meuneuk peudeh apui. Teukeudi meunan ayun-ayun aneuk miet kah kapinah u bagah. Bèk kapeugah han trok kamoe nyoe kamoe ateueh umpung kah. Nyoe ka awai kamoe peugah. Lé kapeugah haba sikrek dua keudeh ju. Insya Allah dah aman. Na ureueng lagèe nyan hana geupeurumoh, geubeudôh geuteuk laju. Teungoh beungoh teujaga teungoh ka leumbang meuduong. Pakon? Oh. Sabab makhluk nyan meunyo teukeudi tazalimi jih, jih beungèh kan. Nah, sidom hana tagilhôi jih, hana ikam. Mah sidom bak ié dah hana tagilhôi ikam, na tagilhôi nyoe, hana tagilhôi nyoe. Nah, dia bah hana tagilhôi mah sidom mah. Wah, peugah sidom nyoe mita ilanya dan jih, dia kadang-kadang kaya akam. Nyang tangieng ya ikam, nyang tagilhôi ka hana taeu. Ya, maka tanyoe taamalkan nyan dari rumoh droe lagèe mana. Tanyoe na adab, woe rumoh adak hana ureueng jih saleuem. Keusoe tapi saleuem nyan? Keu makhluk nyang na lam rumoh. Keu droe teuh. Mampu tapi saleuem keu droe teuh. Kita nyoe kenal. Assalamualaikum, tak keu idéh. Kasih nyan. Tabaca bismillah. Tamong nyang gelap. Tapi saleuem lah, lagèe ini. Nyang teukeudi meunyo lagèe nyan, biasa teumpat geutanyoe nyan aman. Tapi meunyo hana, nyan droe keudroe tadi aman. Ka jeuet nyan ilèe, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.